Yang baka selama kitai sekali tu betemu baru dalam uhh program ensera tuai kitai tu ke benama Limau Senaman. Kitai nyau datai ba tusun ti ke sepuluh sekali tu. Nya alai kitai agi ka ninga ka tampung pejalai keling tu ka ngiga bini iya kumang ke lenyau enda temu penunga. Nya alai dinya tadi bejalai meh kenu keling ngema apai tuai orang nya tadi. Tak nadai temu tuju. Nadai nemu jalai. Sehari hari nya iya bejalai meresap sebelah babas ensuruk rampu randau. Udah nya tadi ni baka ke Kayu menya ngempang jalai seduai iya, semua utai nya dijuka Keling magang. Nengah madar rutan ngema apai tuai ri nya tadi, iya ke seruran bepikir ba belakang iya. Nyau kelama iya ke udah bepikir ba belakang lalu pinta pangai ke Keling ngagai atas bau iya nya tadi. Laban kaki iya pedis dibai iya engkabit ba belakang, ku iya. Nya alai hari pan nyau deka malam nadai ga seduai iya datai ba rumah orang nya. Dini alai rumah nuan daki? Nama hari tu nyau ka malam aku enda tau bejalai dalam petang aku tu. Pia ku Keling madah ka pituai ri nya tadi. Eh nya dia chuang chau ba langkau palan aku nya, ku iya. Iya lalu nunjuk ke utai ti ku iya nya tadi. Peda Keling endur ke tuyuk ke iya nya tadi tak pun kayu sengapa. Aaa Keling seruai entu kelansat nya tadi lalu ngetu bemalam ba selepak bandir. Keling lalu nudok kediri deka ngingkas kantu nya ari bau. Sepi kaki iya tak lekat tak enda ulih ingkas ke Keling lalu enda tingkil iya nya tadi. Lebuh Keling tu tinduk malam nya. Dia ga antu nya tadi mengkang lekat ba bau iya. Kaki iya meruran belit ke iya ba rekung keling. Aaa tinduk baka nya meh nadai mega ku enggau. Lebuh keling tinduk malam nya tadi enggai entu tak nyadi ka tinduk kati ku nyadi ka tinduk. Orang ke nepan bau iya dia kaki melit rekung iya. Deka keling tu tadi au dani pagi hari nya tadi agi gia lekat ba bau iya. Deka keling makai enda ulih ga dibai makai. Deka iya ngirup enda ga keling tu tadi. Ulih ngirup laban bata rekung iya tadi enggai nyadi bai iya nelan laban betis antu nya tadi tak nyu dibelit ke iya ba rekung keling dia nyu beluit dia. Iya punya tusah ti enda nemu chara ngerari kediri ari orang nya tadi. Aaa pagi siti lebuh keling angkat bejalai balat agi ga apai tuai nya ngepit ka betis iya ba rekung keling dia ba bau keling dia. Meda keling tadi lubah bejalai lalu kait lalu kuit kuit iya ga betis iya ke melit rekung keling nya tadi. Tumit iya dipangki-pangki iya ngagai dada keling. Balat agi ga keling tu tusah ati. Uhh Tanda nemu chara bekeni ku iya muai tauka ningkil kantu nya tadi. Uhh Nyau kedua hari dia ke udah ngema pituai nya tadi. Nyau ketiga hari udah nya dia deh Keling udah bejalai ngema orang nya tadi. Dia deh Keling tenyu berasai lelak berasai ikak dia. Antu nya taja gamal iya enda besai tang meta berat endar. Bisi endar dema Keling. Dia dikenu Keling lalu berunding iya baka ni ku jalai iya deka ngengkah ka petuai nya tadi ngingkas ke iya ari baui dia. Awak ke nya enda agi dema iya baka nya. Lama Keling berunding nadai agi nemu jalai laban antu nya tadi makin tegut agi sepi iya bepegai ba bau dia makin rat agi ga iya nya bepagut enda ulih kesai ke. Nyau ke empat hari ku jerita Keling udah ngema orang nya baru iya ingat kediri nya bisi mai bekal ai tuak. Iya lalu ngeruk jebul ai tuak nya ari dalam kandi iya. Ai nama nya jigat ku antu nya nyapa ari atas bau iya. Eeh ai buah penyamai ati meto aki ku Keling nyaut. Kati asai jigat manis enda utai nya. Pia ku iya ga. Ooh manis tu aki, manis manis, manis endar, ku Keling. Enda aku kala ngirup ai nama nya igat. Uji ngelilih ka aku mimit dia ensepi asai iya dulu, ku iya. Eh anang guai maki nganti aku tudah ngulih ke iya ari kandi ku tu, ku Keling. Iya lalu ngiri ke ai nya tadi ngagai mangkuk lalu ngasuh antu nya ngirup. Sepi antu ai nya tadi amat manis tak lalu langgak iya sekali. Udah nya agi iya nyurung ke mangkuk nya tadi minta baru. Lalu diri ke Keling mayuh agi. Baka nya ga langgak iya baru ga sekali. Disepi Keling udah bekau iya ke ngelanggak ai penyamai ati nya tadi. Kaki antu nya lalu mupuk gerah segerah nih sepi Keling iya ke melit rekung iya tadi. Lama agi gerah agi. Antu nya mansang lembut selembut mabuk laban ai tuai. Dia deh Keling terlalu nyungkah sekali dia ngingkas ke ari bau tadi. Antu kelansat perlu meredup terengkah ba tanah lalu meleku rebah ba semak kaki Keling dia. Akai rai ninjak enda ku ati Keling. Aku tulih ke runding meri antu nya ngirup ai penyamai ati nya tadi. Kena ku ngelembut ke iya. Ti enda pia huh tentu tusah ningkil ke iya nya ari bau aku. Pia ku Keling bejaku kediri alam ati iya din. Nya alai udah nya baru Keling tu ingat ke jerita orang ke nusui antu kelansat. Selalu minta ema orang ke bejalai nengah babas. Lalu masung orang nya datai ke iya mati. Jarang bendar orang ke bejalai ulih pulai. Nama udah mansa menua antu kelesat, ku jerita orang. Akai rai. Pia ku Keling, iya lalu nudok kediri dulu ba pun kayu nya tadi. Laban udah kelalu lelak kelalu ikak iya nya ngema antu kelansat nya. Pai beberapa hari kita ingat ka ne nyau ke empat nyau ke lima hari nya dini kitai tan ngema orang kinya ne. Iya aaa nya alai udah nya tadi weh bejalai meh kenu keling tu angkat. Ninggalka menua entu kelansat nya tadi, iya lalu nyerimbing pah tanah sigi lalu nurun ngagai lebak siti ke kerung sereta bedarung bendar. Lebuh Keling datai dia, iya lalu enda tetemu ke jalai meraka lebak nya ngagai tebing seberai nyin. Laban tebing nya tadi sama bela nempias tebiang ari seberai-seberai. Ai sungai ke dibaruh din tadi ngenyang burak rarat nengah gerugu batu. Segum ai iya ke rarat ba wang siti ke enda jauh iga ari ili nya tadi tak ngenyang beguru munyi rauh ari jai. Dia Keling gining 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 iya ngiga jalai nyemerai ngagai tebing seberai kin. Malik iya kulu malik gia kili ke nya baru iya tepeda ke Bisi batang perin. Perin nya da peda iya tadi tak nyengkar ari tebing seberai tu ngagai tebing seberai nyin. Enda jauh iga ari atas pala wong nya tadi. Ooh nyin andau jalai orang nyemerai ai ke seberai pia ku ati Keling iya tadi bejaku kediri. Udah nya iya perlu bejalai kenu iya nya tadi begadai gadai ngagai pun perin nya tadi ngabas nyangka nya amat andau orang nyemerai ke seberai. Datai iya dia peda iya tak buluh betong nya tadi nyengkar lebak nya. Tang enda tentu manggai ba tingkah batu tebiang seberai nyin. Lebuh buluh nya lentur, iya nyau deka terentuk ba batu dalam lebak ba arung sungai da baruh din. Lebuh iya nyelentik ke atas ke peda kenu nipas puchuk kayu. Lebuh iya landai ngenying melintang lurus nipas tebing seberai nyin. Dia mih buluh nya tadi meruan segum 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 setap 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 besehari sehari sehari. Aaa buluh nya tadi siti aja nadai gembar nadai lalau. Iya ga nya tadi. Gila ngempas ke baruh, gila nyelentik ke atas. Ulah buluh nya diperatika Keling dia tadi. Enti lebuh iya ngempas ke baruh au temepur ga munyi guntur. Lebuh iya nya tadi nyelentik ke atas Semetap enggau munyi kilat ngerandang lambur. Nama chara aku meraka ke seberai nengah andau nya pia ku ati Keling bejaku kediri. Deka iya ngerambing ulu sungai nya enggai ke tak enda nemu penyauh ga baru datai ba puncak lebak nya endur ke bisi jalai meraka ngagai tebing seberai. Deka iya ngili sungai nya bedarat enda ga nemu penyauh baru datai ba rumah orang. Laban ku iya enti nya bisi rumah orang tu bisi ga perau kena ngelayang ke seberai. Tani penyauh nya dah kili kin ke. Lama iya ngetu dia kalat-kalat kenu iya berunding ke chara niti buluh nya tadi. Enti iya lurus nyangka ulih runtu lalu datai ba tebing seberai din ti kitai belanda niti iya. Tang enti lebuh kitai nengah iya lalu lentur udah nya lalu iya lalu ngelentik. Nama penyadi deh. Tentu kitai tadi kena kesai ke atas skin. Nya utai ke ngasuh ati Keling tadi bisi tusah mimit. Udah nya baru iya nya tadi berunding, berunding deka nikal Keling tu tadi. Tang nikal pun iya mar ga. Laban nya tadi nyau ngira penusah antu ke udah enggau iya betemu. Tentu sida nya tadi deka malas diri ke udah kena keduan iya. Lama kena. Keling tu dia tadi duduk dia ngemata ka buluh nya meda iya ke nyelentik kediri lalu ngempas kediri nipas tebing seberai nyin. Buluh nya mit ga dipeda iya. Tang munyi iya nya tadi lebuh ke ngelentik nya lalu ngempas kediri inggar bendar. Nadai patut gamal iya nya tau nginggar nya, ku ati Keling. Sai ngena patut buluh nya enda tan da titi, ku ati iya. Suah iya nguji ngengkah ke kaki iya ba pun buluh nya tadi deka niti tang bedau berani. Udah di ulu luar ke iya kaki iya tadi deka niti udah nya batak iya baru ga laban apin chukup pemutus ati. Apin chukup mutus berani iya deka mereka darung nya tadi nengah buluh nya. Ya, nya alai uhh bala mayuh da aku tu nyau enggai nyadi nama nya uhh nampung tekujung agi aaa wang nganti ku meda tu dulu. Laban uhh cherita uhh bup cherita ensera Limau Senaman tu tadi nya uhh ditu nya lama bup tu udah. Munyi ku aku madah ngan kita iya dichelak dalam taun 1962 suba. Nya alai kita ngira iya nyu datai ba taun maya taun tu nya tadi kita nemu pengelama iya nya alai gaya pendiau bup tu tadi nyu nyadi antik tu. Nya alai aku tu bereti-bereti gaya utai ke dichelak ditu. Iya ugi aku meda tu uhh. Enda lama agi meda awak ka aku lalu nampung tekujung agi ka enti iya ulih di asur asur ka aku kujung agi. Okay au nya alai dia tadi kitai ninga keling tu agi kakang ati iya dah. Dini indi ke ngagai buluh nya tarit iya baru ngan kaki iya nya tadi laban iya bedau mutus ati keling tu tadi. Au dia kenu keling tadi. Tubuh iya tenyum begigak-begigak patung tadi nyau begutak-begutak dagu kedi banggu-anggu ama surut ama mansang deka niti andau buluh nya tadi. Anyau kepuas iya ke duduk Mangkang pun buluh betung nya tadi baru iya bejaku kediri ti aku bebadi niti nuai nya buluh. Awak ka aku nya mati dulu ga enti petara nya agi nyangkung aku agi tau nulung aku. Tau agi ga aku nya idup pia ku iya berunding besampi dalam ati adin. Udah nya tadi kena kakang mati iya udah nyadi sereta buluh betung nya ngempas kediri melintang darung nya sungai nya tadi dia iya perlu setengah belanda setengah terebai. Lalu niti andau nya tadi enda bulih sekejap mata lalu manggai ba tebing seberai nyin neh. Akai rai nasib bendar meh. Tak mesai lama rebuk pan dia laun agi. Udah ga buluh nya tadi lalu melentur baru. Ohh ku ati iya enda bangat mari ga ga niti andau nya tadi. Tang laban aku nya tadi nyudah bisi kakang ati dia deh tadi. Nya alai aku tu nyau lama endar berunding. Enda ulih mindah ari seberai nyin, ku iya. Malik iya baru ke baruh ke, enda peda iya tadi buluh betung nya udah lentur. lalu ngelentik ngempas kediri melintang arung lebak lalu meletup kenu nya tadi uhh temepur munyi guntur ngerandang lambur. Nyangka nya lubang guntur kini ku ati Keling. Atau iya pen tenyuk kelau-kelau. Au. Ingat ke diri ke niti andau nya tadi. Malik iya ngagai wong ke ari baruh ili mimit nya tadi peda iya ai ngiyung baka batang tapang terjun ari pala wong nya tadi ngagai lubok ke baruh kiye. Eh nyangka nya meh lubang ujan kini ku ati iya. Malik iya ke atas agi dia iya tepeda ke lubang batu besai bendar mua baka ke jauh besai ari arung rumah panjai kitai mensia. Datai iya ba mua lubang batu nya tadi sepi iya ribut ngenjing kesut-kesut pansut ari nya tadi. Ooh nyangka tu kini kumbai orang lubang ribut. Ku iya ga bejaku kediri berandau nengali dia tadi. Ari tu mah sida ribut tu berengkah bepuput ngagai menua ngagai dunya. Pia ku iya bejaku. Iya nya alai neh. Ulih ke tu bacha aku tu au. Aku arap ka tampung iya ke ujung agi ba uhh tusun ti ke 11 nyin uhh kitai ninga ke ujung agi aku meh berati ke tu uhh agi agi ulih tu nya dibacha. Nya alai terima kasih au ditu kita dibai ku ngetu ba tusun ke 10 tu sekali tu kitai ninga ke keling tu ke udah datai ba seberai uhh Butuk nama nya tadi andau buluh nya iya panyu berunding ngiga jalai nyingkang baru nampung pejalai iya. Ok mupuk aku ke sekali tu bye bye.